senang. Hai Tayo, dia bus kecil ramah. Wadidaw. Lihat teman-teman. Wah, di sini banyak sekali mobil-mobilan yang besar-besar nih. Wow, ternyata ada truk tanah, teman-teman. Ada mobil polisi. Dan juga ada bus Tayo. Wah. Hai Tayo, dia bus kecil ramah. Wah, let's go. Kita masukkan ke keranjang yang besar ini nih, yang penuh dengan mainan. Wow, kita ambil yang pertama, teman-teman. Ini adalah kereta api cepat, teman-teman. Go Bromo. Wadidaw, kita masukkan ke keranjang. Wah. Dan ada juga truk sampah, teman-teman, berwarna hijau dan putih. Wadidaw, mantul. Dan ini ada truk kontainer delivery, teman-teman. Wow, keren. Lihat, yang berwarna merah dan besar ini adalah bus Tayo. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Wow, keren sekali ya. Wow, dan ini ada truk towing, teman-teman. Mengangkut mobil. Wah, kita masukkan keranjang. Dan di sini ada truk pasir, teman-teman. Wadidaw, kita masukkan keranjang. Wah, lihat di sini juga ada truk eskavator yang berwarna orange, teman-teman. Keranjang. Wow, dan ini ada bus Tayo yang berwarna hijau. Dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Wadidaw, keren sekali ya. Dan di sini ada truk. Wah, ini truk tambang, teman-teman. Wow, keren. Wah, ada mobil polisi patroli, teman-teman. Wadidaw, kita masukkan ke keranjang. Dan itu yang terakhir nih, teman-teman. Wah, ini adalah truk Pertamina pengangkut minyak, teman-teman. Wadidaw, kita pasang keranjang. Wow, ternyata di sini juga ada palutor, teman-teman. No dejes que avancen. Controlas el rayo. Conviértelos en carbón. Wadidaw. Oke, teman-teman. Mainannya sudah masuk ke keranjang yang besar ini nih. Wah, teman-teman jangan lupa subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.